information and awareness. Banɛ tekɛ kɛ news banɛ lat, news kɔn ban lat kɛ ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä Upper Nile, kɛn ban lat kɛ rɛy Nuɔrä ti kɔn tuɔɔk rɛy Nuɔrä. Cɛ ner yɛn diaal kä Kenya, kä Kakuma, cɛ ner yɛn diaal kä Ethiopia rol buynä, kä kɛmnä kɔn diaal rol buynä, kä Gambɛlɛ, Thar Pam, cɛ ner kä Panyido, gua̱thni kun diaal tiathin kä kɛmnä, cɛ lär kä Malɛ, kä cɛ ner kä kɛmnä kɔn kä Uganda, kä Arua, kä Bialɛ, yɛn diaal cɛ lär kä Malɛ, cɛ ner gua̱thni kun diaal tiathin, bi Kuoth bɛ puth gua̱thni kun, bɛ jɔɔni kun diaal wuc, kä bɛ yɛ jak kun nɛ, bɛ yɛ puth kɛ Sunday walɛ mɛ, ɛ Sunday mi gɔaa, cɛ rɛ mi gɔaa ŋotdɛ. Thilɛ mi jiɛ mi cin tuɔɔk kɔn. Mi tɛm mi tuɔɔk bä bi Kuoth bɛ rialikä. Jɛ ne yɛ dhɔl kɛ Libya, kä Libya thu guan tiathin thu yiër, guan tiathin raar, guan tiathin kä thi jiɛn. Ma dhɔl kɔn ca yɛn, bɛ jakä bi Kuoth bɛ ja ba yɛ luny, kä mi tia buɔt bi buɔt kun, bikɛ puɔl kɛ mal puany. Cɛ ner yɛn ŋuɛn kä Europe, yɛn ŋuɛn dial kä Europe cɛ ner, cɛ lär kä Malɛ, ŋa̱c jɛ wi̱c ca cop thi cop kä Europe. Ca cop ni cop kɛ mal puany, ya lar ni lar kɛ mɛ, nɛnɛ lɛ nɛ mɛ, mɛ ci nɛ bɛ raar a cɛrɛ kɛ mɛ cia bɛ raar, bi Kuoth bɛ puth kä Europe, bɛ jakä ɣöö bia jiɛn lä ti gɔw, kä bia dɔk mɛ ni kun, bia kä ŋal jiɛ kä Europe. Cɛ ner bä yɛn ji̱ Australia, ŋa̱c jɛ wun täämɛ mɛ, run waŋ kä Australia, kɛ cäŋ däär, mɛ cuɔr yɛt, mɛ run waŋ kɛnɛ mɛ cäŋ däär kɛnɛ mɛ bawa kä Australia, cɛ ner, yɛn i̱ diaal tiak kä Australia, cɛ ner yɛn ji̱ Canada, thiaŋ kä Canada, te ni pany kä US, te na luek kuthna, thiaŋ kä kɔn, cɛ ner yɛ lɛr kä Malɛ, kä United States, kua te ni thin kɛ kua te ni thin kɔn diaal, yɛn i̱ kɔn tiak kä Western world. Cɛ ner yɛn i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛ li̱w kä duɔl Arab bä ni ti kɔn te kä, ti te kä duɔl Arab kä kɔn bä, ti kɔn ci lɛ cop bä thɔŋɔ, cɛ lɛr kä Malɛ gua̱th ni kun diaal in tiak thin, kɛ thuŋ rɛy ti naath, kɛ thuŋ Nuɔrä. News ti wanɛ thin walɛ, kɛ news Makal, lat ni yɛ ɣöö, the first news in ya ben kua share, kua share, kua share kɛ nɛ kɔn. Ram mi wi̱i̱ bɛ let, cɛ la jiö ni ciaŋ ram mi wi̱i̱ bɛ let, bɛ jiɛn nɛ ni cɛ bɛ let ɔ. Thin bä nyɔk a loc ba lat ni jɛ mal mi di̱t di jaŋgo, mal mi gɔaa lɔŋ, yɛn i̱ diaal cɛ lɛr kä Malɛ. Mary, mal mi di̱t lɔŋ, mal mi gɔaa. Luk, mal mi di̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Than a kɛ luek kui̱ tɔt pany, ŋa̱c jɛ, ba lɛ bɛ jiɛ kɛ ni yɔ. Duŋ dɔmɛ, lab wä nɛnɛ dec, lab wä ja̱a̱ŋ cikɛ kac raar, mänɛ ma pa, mänɛ deputy governor. Ja̱a̱ŋ, mänɛ deputy governor, cikɛ wä Adɔŋ. Kɛn diaal män deputy governor, kɛnɛ kä Adɔŋ ɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Kɛnɛ kä Adɔŋ cikɛ wä kɛn diaal ma deputy governor ma kuɔr Bolieth ni diɛn, ma kuɔr Thujun kɛn ja̱a̱ŋ diaal ti kɔn mɔ thul ni kä Makal mänɛ deputy governor. Ca bany ni governor Abdul Arwic män deputy governor kɛn diaal cikɛ wä nhiam ko̱o̱r. Ɛn deputy governor cɛ wä nhiam ko̱o̱r. Wɛ talimat thok ka yɛ ŋän wa gul ni te buɔt ka Adɔŋ. But wɛ thok talimat kɛ duɔp inan bi wekɛ. Cɛ liŋ bä la cɛ jiɛn bä cɛ wä cop ni kä gɛl a ciɛl wä la bu wɛ kɛ muc talimat kä diɛ wä jɛ bä ci ka raar kä gɛl a ciɛl. Kɛn wä kɛ cɛ rɛ mɛ cɛ la ra pan lo yi lɔw ti kɔn tia ku yiër. Thɔŋ mi rial run kä kɛ yɛn ga kɛ yɛn dikä rial rɔkä. Ko̱r jɛ ci wä rɛy gan. Ma ko̱r ma kap kɛ kɛn ja̱a̱ŋ jɛ ci cup rɛy gan. Jɛ thun rɛy ruɔp a ŋuni. Jɛ nan di mi dee nuɔm ni yɛn ɔ yɛn ŋuɛn diaal ko̱r cɛ ka cɛ tɛth raar ko̱r. Ŋuan wä ko̱r jɛ thun rɛy ruɔp jɛ ci cup rɛy gan. Ko jɛ ci rɔɔdɛ nyɔk a cup guam thiek a dhɔr. Kä cuɔr rɔ jak kä wä ba ya ma jɔw kä wä ba ŋa̱c ɛ gua̱thkun ba ya kulɛ ma jɔw ni ti kɔn te jɔw kä ba ya ma nhiam mɔn mɛ cɛ bi gɔaa. Ko tɛɛrɛ jɛ jɔk wun jɛ lɔr. Ma kui̱ kän caŋ jɔk wun lɔr kä ma kui̱ kuny caŋ jɔk wun lɔr kä ma nhiam wa jɔk wun lɔr kä ma cuec wa jɔk wun jɛ la lɔr. Ko bɛ kulɛ te gua ma wuɔyɛ na yan na kun. So ko̱r ca kap raar cɛ wä manä deputy governor, lab deputy governor duŋ Makal, lab ja̱a̱ŋ cikɛ ka̱ raar ma kua̱rkiɛn diaal, kɛn wäkɛ Adɔŋ bikɛ wä rɛl ma Muriɛ mi wekɛ. Kuɛ la guil ɛn ja̱a̱ŋ la kac kɛ raar, Ma deputy governor akiɛn ma kɛn kua̱r kiɛn ma kua̱r dec na kiɛn ma kua̱r bolieth na kiɛn la wäkɛ ko̱r. Kä run kɛnɛ muɔlä. Bi nɛ kɔn in buɔt kiɛn nɛ kɔn nɛ di gɔw. Bikɛ te raar ba nɛ kɛ kul gui nakɛ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn mɛnɛ kua̱r kiɛn. Kä mɛ ca nɛ kɔn nɛ ɣɔ cikɛ la ka̱a̱c raar mi dee kɛ bi dee ŋu ca na nɛ ɣɔ. Cikɛ la ka̱a̱c raar cɛr kɛ mëë danɛ ca na nɛ nɛ kɛ kɔn i̱ ci but dee ka̱a̱c raar cuɔkɛ yɛn. Ɛn te di pay mi ja̱a̱ŋ ti kulɛ ka̱a̱c raar mɛ ka̱a̱k kɛ yɛn ɛ ŋu. Kä mëë danɛ ci na but gaar ɛ ŋu bok kɛ Nasir ɔ. Ɛ ŋu bok kɛ Pan Gak ɔ cuɔ na yɛn. Ɛn te di mɛ ca na lɛ mɛ ci na lɛ yiëth. Ɛn dhɔriɛn ɛ. Ɛ ŋu ka na lɛ ɛ ŋu ka̱a̱k kɛ yɛn ɔ. Ko ci ka rap pay wä kɛn wä ko̱r. Ɛn kua̱r kiɛn ɛn dee nɛ kiɛn. Ɛmɛnɛ kɛn ni kɔn car kɔ kɛ ji̱ kum ŋu ka kulɛ yɛn ɔ. Kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn in ci wä kä du muathinin. Gak nɛ muathinin kä rɔ̱diɛn. Mi wä kum ɛ naŋ thin ŋu. Kä gak nɛ muathinin mɔ jiɛc kɛ deputy governor ɔ mɛ wä guil jɛ kä mëë danɛ ca na nɛ ŋu kɛ wä deputy governor ɔ kärɛ bä rɛy ka jiɔ dan na bɛ guil ni te kɔn ni ca nɛ te ca ma piny. Ŋu kärɛ wä deputy governor ɔ mɔ kärɛ wä rɛy Nasir ɔ kä kɛnɛ governor ɛ doŋ Upper Nile. A kɛnɛ kɔn diaal a kɔn ji̱ Upper Nile ŋu kärɛ jiɛn ɔ kärɛ ji̱ käny te kɔn ni ca bɔ kärɛ kɛ wä guil deputy governor ɔ mɔ derɛ jiɛn derɛ guil ni ji̱ a bɔŋɔ. Min an dee lar yɛ. A jɛn wunɛ nɛ ɣä kɔn ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal ɛ wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Thilɛ mi cɔal ɛ kumɛ, kumɛ jɛn wä ɛ ja̱ŋ, nyiecnɛ kɔn kɛ ja̱ŋ. So ŋän, I don't take it, lakin thiecnɛ ŋän kɔn ni ŋuan la but kɛ. Ti nɛ kɛ kumɛ, ti nɛ kɛl kɛ kumɛ, kumɛ dan ɛmɛ. Kumɛ dan kä mɛ kuɛl ɛ wä guil nɛ ja̱ŋ ti te buɔt ɛ. Kä nɛ ti kɔn te buɔt kɛ Nasir, nɛ ti te buɔt gua̱thin diaal, ti ca na bo̱o̱th ti nɛ but paŋ mɛ kärɛ kɛ wä guil ɛ ŋu kumɛ. Ŋu kärɛ ca bä guil, ni ca bä rɛ pi̱i̱n, ŋu kärɛ kɛ mɛr guil ɔ. Kä ba but tanɛ kɛ kumɛ. So ni diɛ lar yɛ wä yɛn nuɔrä ti kɔn in te rɛ ji̱ käny la bɛ ready. Ɛ mɛn yɛn ji̱ Pan Gak, cɛn mi cɛ lar yɛ pan in wä dam lazim bia dam bia naŋ wä wɛ mar. Mɛ gua bɛ tuɔth thin ɔ yɛn ji̱ Pan Gak, ɛ mɛn yɛn ga wä, ɛ mɛn yɛ lɔw bia ji̱ käny bia kɛ nɔŋ dam gua bɛ mar thin ɔ. Kä wä siɛn mi dee nyɔ lar yɛn ŋuanɛ ji̱ käny cuɛrɛ jakɔ bɛ cop gua̱th ni kun kɔn tiathin. Marä kɛ jɛ rɛy ruɔbɛ wä nɔ. Ɛ jɛ thun rɛy ruɔbɛ wä nɔ. Nɔ nhial dit ɛ bä ɔ. Ɛ jɛ thun rɛy ruɔb. Ɛ jɛ ci cup rɛy ciënä kä gaat. Jɛ thun rɛy ruɔb. Jɛn diɛ lar yɛn ɔ. Jɛ thun rɛy ruɔb. Banɛ kulɛ gɔw. Ɛ jɛn bab lar yɛ. Thil ma di̱n bä lar. Bä jiɔni yɛn ɛnɛ, ja̱a̱ŋ cikɛ tɛth raar kɛn diaal. Liɛp ni kɛ. Banɛ kɛ guic. Ɛ wä i̱ gal ɛ ben. Jɛn di lar yɛn ɔ bia wä. Bia jɛ lɛl wun ni maakɛ. Jɛ thun rɛy ruɔp, jɛ ci cup rɛy gan, jɛ ci cup rɛy nath. Cikɛ jiɛn deputy governor lar ni lär kɛ wä deputy governor. Min kual cɔl ɛ governor kä Upper Nile Lap Jaŋ. Kɛn kua dee ni ja̱a̱nä, mɔ ni kua bule ni ja̱a̱nä, cikɛ jiɛn kɛn diaal. Kɛn cikɛ wa dɔŋ. Lakin wäkɛ, wa thun talimat. Wä ruac ni kɛn ja̱a̱ŋ rɛy ruɔp ɛ wäni. Bikɛ wä ruac ba talimat kiɛn ba thop piny ɛ wä nɛnɛ ɛ wiakɛ. Cɛ rɛ mi cɛ juakɛ dieth na kɛn kä giɛl a ciɛl. Dɔŋ ca wä dɔŋ cikɛ tɛth piny bä run wanä, kɛ dɔŋ ca wä dɔŋ ci tɛth piny wärä, kɛ dɛ pan mem liɛp ni kɛ, liɛp ni gua bi duɔ tuɔ thin. Mi wɛ tekɛ mi wi̱i̱ tuɔ, tanɛ kɛ stand by bɛ nyɔl lɛ news. Mi wɛ tekɛ mi wi̱i̱ tuɔ, mi cɛ gar ji̱ kä miɛ kä ma, bɛ jiɔ cɛ na cɛ kä ma, kä kɛn kui̱rä. Jɛ di lar yɛn ɔnɔ. Ba bä lar yɛ lär kä wä update kä wä nɛnɛ, ɛn ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛn cikɛ wä, ma kua̱rkiɛn diaal, kɛnɛ ka dɔŋ. Ɛn jɛ ɛn di lar yɛn ɔnɔ. Ti kɔn te giɛl a ciɛl kɛ ti a dee thi̱n. Mɛ kuan wi̱can car kɛ duɔ̱ɔ̱p na den banɛ tɛɛr jɛ ko̱r kɛ lär ba lɛ ni jɛ piny thɔŋ mi. Cɛ jiɔni yɛ lial jɛ nɛ ŋäc yɛ län bia län jɛ piny ɛn ŋuanɛ. Mi wee wä tuɔɔ ŋäc yɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaa bia län jɛ. Cɛ mi go̱r ba yɛ lɛ com kɛ jɛ ko̱r tiarɛ idɛ. Ta̱a̱ mi yia tɛrɛ idɛ yɛ na la lät jɛ kɛ ta̱a̱ tiarɛ idɛ kɛ jɛ. Jɛ ɛn di lar yɛn ɔnɔ. Mal Kuɔth bɛ tɛɛ kɛɛl.